Penyebab gejala dan bahaya OSA. Mendengkur atau ngorok adalah kondisi ketika seseorang mengeluarkan suara kasar saat tidur. Mendengkur merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan. Semakin terhalang saluran pernafasan, semakin keras pula suara dengkuran. Obstruktif sleep apnea. Obstruktif artinya tersumbat. Sleep artinya tidur. Apnea artinya henti nafas. Sehingga, OSA diartikan sebagai henti nafas yang terjadi saat tidur akibat sumbatan jalan nafas. Jadi, di sini ngorok disertai dengan periode henti nafas. Selain itu, dapat juga disertai dengan gejala lain akibat terhalangnya saluran nafas. Penyebab ngorok. Kelainan pada rongga mulut seperti langit-langit mulut yang rendah dan tebal dapat menyebabkan jalan nafas menyempit. Bentuk lidah yang besar serta rahang yang sempit. Pembesaran tonsil atau amandel serta pembesaran adenoid terutama pada anak-anak. Uvula yang memanjang dapat menimbulkan obstruksi dan meningkatnya ngorok. Pada orang gemuk, tenggorok lebih sempit karena jaringan sekitarnya menebal. Pada saat tidur, otot tenggorok menjadi rileks. Relaksasi otot tenggorok yang berlebihan bisa menimbulkan sumbatan nafas. Hal tersebut bisa disebabkan oleh karena merokok, minum alkohol, terutama menjelang tidur, dan konsumsi obat tidur. Tidur yang tidak cukup bisa menyebabkan otot tenggorok lebih melemah saat tidur. Posisi tidur terlentang menyebabkan lidah terjatuh sehingga menyempitkan saluran nafas. Ngorok akibat gangguan pada tenggorok dan rongga mulut disebut mouth snoring. Sumbatan pada hidung juga dapat menyebabkan ngorok, seperti pada penderita polip, tumor hidung, penderita rinitis vasomotor, atau pada rinitis alergi, septum deviasi atau sekat hidung yang bengkok, adanya tumor di daerah nasofaring. Ngorok akibat sumbatan hidung disebut nose snoring. Gejala OSA. Ngorok disertai periode henti nafas. Kurang tidur dan sering terbangun. Ngantuk di siang hari dan merasa lelah. Mudah tertidur saat aktivitas, seperti menyetir. Tenggorok terasa kering dan nyeri, terutama baru bangun tidur. Sering sakit kepala. Bisa menimbulkan depresi dan gangguan mental lainnya. Mengapa OSA berbahaya? Terhalangnya jalan nafas menyebabkan kadar oksigen menurun. Hal tersebut dapat menyebabkan meningkatnya resiko tekanan darah tinggi, serangan jantung, serangan stroke, sering marah dan frustasi, depresi berat yang memicu gangguan mental, penurunan kepuasan seksual, meningkatkan risiko terjadinya masalah pada mengantuk, sulit konsentrasi.